En gran bonswar zot tou. Nou a konmans avek bann gran tit pour sa premye bilten pour sa mwan Zilyet 2026. Dan bilten tanto, Bord Labank Santral Sesel pe mentenir to lentere polisi moneter a 1.75% pour sa trwazyenm kar lannen 2026. Prezidan Larepiblik in zwenn avek en delegasyon sorti kot Lorganizasyon Mondyal Nasyon Ini pour Tourizm ki dan pei pour 69yenm rankont Komisyon Nasyon Ini pour Tourizm pour bann pei Lafrik. Lo Praslin, nouvo santye pe ganny propoze pour ariv lo Anse Georgette. Lafors naval Larisi in fer en performans pour komemor 50 an relasyon diplomatik ant Sesel ek Larisi. E lo bilten an detay aprezan. Bord Labank Santral Sesel pe mentenir to lentere polisi moneter a 1.75% pour sa trwazyenm kar lannen 2026. Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comettant, ti dir sa dan en konferans lapres resaman. I dir ki Bord Labank Santral ti pran sa desizyon le 19 Zen 2026, kot zot ti osi deside gard lezot to lentere kle lo nivo avek dezyenm kar sa lannen. Lager Mwayen Oryan i fakter ki'n boulvers lekonomi mondyal sa bann dernyen mwan. Pri karbiran pa ankor stabilize, pri manze in ogmante e bann gran lekonomi pe sirvey zot polisi moneter avek bokou prekosyon. Prenan kont sa ki pe pase aleksteryer, Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comettant, in dir ki Bord Labank Santral pe gard to lentere moneter pour trwazyenm kar sa lannen a 1.75%. In osi dir ki sekter tourizm i sekter ki pe soutenir aktivite ekonomik. Pour premye 3 mwan lannen 2026, nonm total viziter ki ti debark Sesel ti 9589 000 viziter, e sa ti en bes par 22% si nou konpar sa rezilta avek rezilta pour katriyenm kar lannen 2025, kot sa letan pei ti resevwar 115 551 viziter. Lerop in reste marse prensipal, e Lerop pour sa lannen i pe kontribye 70% viziter ki debark Sesel, e Lazi i reste dan pozisyon e son kontribisyon i 12%. An term reveni ki sa sekter i zenere, estimasyon pour sa premye kar lannen 2026, an term kontribisyon direk, sa sekter in kontribye 281 milyon dolar, e sa i en rediksyon 16% si nou konpar li avek katriyenm kar 2025. Si nou konpar premye kar 2026 avek menm peryod 2025, savedir premye kar toulede lannen, estimasyon se reveni zenere par sa sekter in redwir par 5.9% si nou konpar li, savedir pour sa lannen konpare avek lannen pase, menm peryod, 5.9% rediksyon. Lakantite deviz etranzer ki'n ganny esanze dan sistenm finansyel ensi ki nivo demann in pli o sa lannen konpare avek lannen 2025. Plis antre ki sorti, so pei in kapab retenir plis forex. Pour sa lannen, sa kantite ki'n ganny retenir 20 milyon dolar, e i parey lannen pase in terms of pei ti kapab retenir, me selman pour sa lannen i mwens, lannen pase ti 33 milyon dolar, e pour sa lannen i 20 milyon dolar. Statistik ziska le 23 Zen sa lannen i montre en depresyasyon valer roupi par 0.8%, ouswa 12 sou, si nou konpar li avek dolar Ameriken, par 8.5%, ouswa par 1 roupi 34 sou, si nou konpar li avek ero, e par 5.5%, ouswa 1 roupi 3 sou, si nou konpar valer roupi avek liv sterlin. Lo kote nivo rezerv pei, dapre dernyen statistics, sa i 927 milyon dolar Ameriken, ladan lakantite ki kapab ganny servi 767 milyon dolar Ameriken. 69yenm rankont Komisyon Nasyon Ini pour Tourizm pour bann pei Lafrik pe fer Sesel apartir demen e pou ale ziska le 4 Zilyet. Sekreter Zeneral Lorganizasyon Mondyal Nasyon Ini pour Tourizm, Shaikha Al Nowais, i deza dan pei e apremidi in zwenn avek Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, State House. E pandan sa rankont, le de dirizan in koz lo lenportans tourizm pour Sesel e bann diferan domenn kot i annan lespas pour amelyore. Par egzanp, konektivite aeryen, lenfrastriktir e osi resours imen. Madanm Al Nowais in dekrir bann lakonplisman Sesel konman en legzanp pour lezot pei dan rezyon Lafrik. To me personally, I think what Seychelles has accomplished, particularly in the tourism sector, is a great example for so many emerging destinations in Africa to follow. Maybe what are your expectations from the 69th meeting that is going to take place soon? Oh, I'm very excited. I have a very different approach to it. It's gonna be my first African Commission to attend since I took office in January. And again, I want it to be a platform for many ministers to exchange knowledge, to gain from one another. I want them to leave with key takeaways out of this, key learnings that they can go and implement back in their own destinations. Osi prezan kot sa rankont avek Prezidan Herminie, ti Minis responsab pour Tourizm, Amanda Bernstein, ek Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis. Madanm Francis in fer resorti ki sa rankont i enn ki fer toulezan e dernyen fwa ki sa ti fer Sesel ti anviron 20 an pase. Nou annan apepre 25 pei Lafrik ki pe partisipe e ki pe ganny head par zot bann minis ouswa depite minis. E nou, konm Sesel ki pe host sa meeting apre 20 an isi, ek en nouvo sekreter zeneral, nou ti a kontan ki nou bann agenda pour tourism, pour Sesel osi, i ganny byen pran plas dan sa meeting e menm dan bann agenda UN Tourism going forward. Lannen pase zot ti ganny elekte lo Komisyon Egzekitif UN, ki fer en pti pe ki sa i vedir, ki mannyer sa in ede pour fer sir ki sa meeting ozordi i ganny fer Sesel. Lannen pase, nou ti reganny nou seat lo UN Executive Council. E sa seat i vreman enportan pour Sesel, menm pour Lafrik osi, akoz parey ou konnen, Sesel, nou en leader dan tourism e nou annan en kantite ki nou kapab partaze, sirtou avek nou bann frer e ser lo kontinan. E i enportan ki nou kapab kontinyelman gard sa seat lo sa council, akoz la kot tou bann desizyon enportan ki annan pour fer avek Lorganizasyon Mondyal Tourizm i ganny pran plas, e i enportan ki nou lo sa latab ler bann desizyon ki afekte tourizm mondyal i ganny pran plas, akoz Sesel, nou lendistri prensipal i tourizm, anfet. Nou aprezan bouz lo Praslin, plan pour fer en nouvo santye pour ariv Anse Georgette lo sa zil pe ganny konsidere. Sa proze ti resaman ganny met devan bann zabitan e osi dimoun konsernen dan en rankont piblik. Plan se pour fer sa santye en pe parey sa enn dan Vallée de Mai. Anse Georgette, en lans Praslin, pa lwen avek Anse Lazio, in lo plizyer lalis pli zoli lans dan lemonn. I annan omwen de fason pour akse sa lans par later. Enn se apartir bis vire Mon Plaisir, en santye ki lotel Constance Lemuria i okipe, e lot se atraver lotel li menm. Resaman, sa lotel ti propoz avek manm piblik en nouvo santye pour ariv lo sa lans olye pas atraver lotel. In ganny dekrir konman en santye ki pou en pe parey sa enn dan Vallée de Mai avek bann landrwa pour asize. Dan plan ki pe ganny propoze, i enkli akse avek kabinen osi. The popularity of Anse Georgette has grown exponentially over the last 10 years. So, going back 12 years now, 2014, the discussions with the Ministry of Tourism were around, estimates around 60 people on average per day. That is outside guests, not Lemuria guests. That number is now north of 220, 230 on average per day. The managing our guest experience along with outside guest and resident experience is important. The road access that is currently in place was never designed for 230 outside guests plus our own guests. Other reasons relate to our stresses on our own operations. We have a small team that manage the security, the roads, and that team is under pressure. Sa santye ki pe ganny propoze in ganny dekrir konman enn ki pa difisil. E parey i leka ozordi, okenn dimoun ki pa kapab marse pour ariv lo sa lans, lotel Lemuria i dir i pou kontinyen fourni transpor. Dimoun i kapab demann en zour davans oubyen sa zour ki zot pou vini. I annan detrwa dimoun ki annan pti biznes lo lans Anse Georgette, serten i vin par bato, lezot i trouv lezot mwayen pour arive. En pwen konsern ki'n ganny met devan se labote sa lans dan lefitir. Mwan, pour mwan, mon ti a kontan marmay ki pe vini dan le no zour. Anyway, kapab mon piti, mon bann pti zanfan, lot ou pa konnen, ti a vin war sa zoli prodwi, sa zoli lans parey i ete, parey dan natir, parey nou'n vin zwenn, parey Bondye in donn nou la, en zoli lans, en zoli keksoz. Ki byento letan pou vini, konmsi mon pou war bann lot, bann batiman, semen, menm lanvironnman osi, i vreman malere pour lanvironnman. Pa konnen si zot in donn permisyon. Proze lagrandisman lotel Constance Lemuria ek sa nouvo santye pour ariv Anse Georgette i ankor dan staz propozisyon. Linyon Eropeen in souliny son lapresyasyon pour relasyon ki annan avek Sesel. Relasyon dan domenn maritim, kot Linyon Eropeen pe ede pour konbat latak piratri, komers drog ek lapes ilegal. Ti annan en resepsyon abor en bato naval Espanyol pour mark sa relasyon diplomatik. Ti atraver en resepsyon abor bato Numancia de laflot naval Espanyol ki pe ede dan lalit kont piratri, lapes ilegal e lapes ki pa pe ganny rikorde e ki konmela dan por, ki ti akeyir sa resepsyon. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, i met lanfaz ki Linyon Eropeen pe siport Sesel e i pou kontinyen sa sipor. We really would like to underline that to Seychelles, to the Republic of Seychelles, that 50 years of the independence, we have supported you and we want to continue to do that in a spirit of cooperation and of partnership. Not of domination or anything, but of cooperation and partnership. And also in your interests and in our interests, which is, of course, what also Seychelles government has announced, the president has announced as his motto. So I think we want to continue on this, and the participation here today, thank you very much for that, is also a sign that you believe in this, and we are happy that we can continue supporting through Operation Atalanta your maritime security and the maritime security of us all, because of course the shipping lanes that pass here, that pass through here, need to be protected from pirates and from other illegal activities. And I think this is what these brave sailors are doing here, and we thank them very much for this. Pandan sa seremoni, Linyon Eropeen ti rekonnet zefor ki Lafors Defans Sesel pe zwe dan asir sekirite dan sa rezyon e zot ti prezant en meday avek Kaptenn Luke Fonseca lo lapar lafors. So this is the EU NAVFOR Operational Medal, awarded for maritime operations within the region as we combat illicit maritime crime, including piracy, anti-narcotics and IUU fishing. And it's not about what I've done, it's about what the people of SDF have done. It's an honour to receive this medal, but it's received on behalf of all personnel that make up SDF. As I'm sure you're aware, I'm just a cog in the machine that is SDF. There's many people, from captains of the vessels who are deployed to the mechanics who work on the aircraft, and I play a small role in that. So I really feel that this medal, although it's an honour to receive, is for all of SDF personnel, and it's an honour to receive it. Letan i sorti isi, bato Numancia pou kontinyen son travay ziska ki en lot bato Linyon Eropeen i vin ranplas li e bann manm lekipaz i antre se zot. Rezidan Lakour Dimoun Aze Rivière Anglaise in ganny swen medikal Vandredi pase, se Lafors Naval Endyen sorti lo bato INS Ikshak, an partenarya avek Lions Club of Seychelles ek Departman Dimoun Aze ek Dezabilite ki'n organiz sa levennman. Bi se pour demontre langazman ki Lenn i annan avek Sesel dan promosyon byennet bann sitwayen aze. Lekip medikal sorti lo sa bato naval ti fer bann tes medikal ek konsiltasyon pour sa 14 zabitan kot sa lakour. E sa lekip in osi donn materyo esansyel ek bann pti kado an menm tan ki zot in pas letan avek sa bann dimoun aze. E sa linisyativ i anmenn ansanm bann zofisye gouvernman, reprezantan Lions Club, carer e manm ladministrasyon sa lakour. Lafors naval Larisi in fer en performans o plenner pour komemor 50 an relasyon diplomatik ant Sesel ek Larisi. Sa performans ti fer kot Mize Listwar Nasyonal an vil ozordi apremidi. Sa i enn parmi en seri performans kiltirel ki enkli dans ek sanson ki Lafors Naval Larisi ti fer kot Mize Listwar Nasyonal. Sa performans i en kado pour kontinyen anrisi lanmitye ant Larisi ek Sesel, sirtou la ki sa de pei pe selebre 50 an relasyon diplomatik. Larisi i enn parmi plizyer pei ki ti form en relasyon diplomatik avek Sesel apre son lendepandans an Zen 1976. Sa performans in ofer lodyans loportinite pour vwar bann ladans ek sanson ki zwe pour bann maren Larisi. In atrakte en gran nonm dimoun dan lavil, enkli touris ki ti pran en pti moman pour apresye sa bann lanmizik ek ladans. This was Navy Orchestra, Black Sea Navy Orchestra, and it's presented national songs and also military songs. It's songs for sailors who goes on the war, and this song make him brave. They say that the best song is about Sebastopol. This is capital of Crimea. Crimea in Black Sea is a half island, and this orchestra from that region, and this is song about this city, which takes place a lot of wars, and every time it's like battle city. Manm piblik ki ti a kontan vwar ladans ek sanson Lafors Naval Larisi i kapab swiv zot dezyenm performans ki pou fer kot Sant Konferans Enternasyonal demen. Dan kad selebrasyon pour mark 50 an lendepandans Sesel, SBC pe anim en seri kozri piblik pour reflesir lo parkour, lakonplisman e lavenir nou nasyon. Bann kozri pou kouver kat tenm kle. Premye i nasyonalite a 50 an, lekel nou konman Seselwa. Sa kozri pou fer demen le 2 Zilyet, 4 er apremidi, e i pou eksplor lidantite nasyonal, linite e bann valer partaze. Dezyenm kozri, dimoun premyerman, lasante, ledikasyon, byennet sosyal e kalite lavi, li pou fer le 4 Zilyet, 10 er bomaten. Sa enn kozri pou egzamin progre dan devlopman imen e byennet Seselwa. Nou lakour, nou responsabilite, kiltir, lanvironnman e devlopman dirab pou fer le 6 Zilyet, 10 er bomaten, e sa enn sesyon pou konsantre lo prezervasyon leritaz kiltirel Sesel e lanvironnman natirel siport devlopman soutenab. Dernyen kozri, eski nou ti'n kapab al pli lwen? Kwa ki bezwen sanze pour sa prosen 50 an, li i pou fer le 6 Zilyet, 4h30 apremidi. E li sa kozri i pe get devan lo gouvernans, lekonomi, sitwayennte e priyorite nasyonal pour lavenir. Tou kozri pe fer dan auditorium SBC House e i ouver pour manm piblik an zeneral. Dimoun ki enterese pour asiste, zot kapab donn zot non par email lo sekretarya SBC oubyen par telefonn lo 428 97 10 oubyen 428 96 92. E nouvel an bref in anmenn nou a lafen sa bilten. En plezir pour mwan prezant ou sa en edisyon. Mersi pour swiv e prosen randevou dan ankor en pti moman avek Jefferson Kilendo pour Nouvel Spor. Bonswar.